Hello, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam semua. Berjumpa lagi dengan kami Cik Nurul untuk sesi live kita pada malam talk. 21 hari bulan Julai 21 hari Rabu. Alright, so sebelum Cik Nurul nak kelakar panjang lagi, Cik Nurul nak minta kita orang untuk check adakah kami pun audio untuk jelas, kami pun video untuk jelas. Kasih mun jelas, kita boleh komen jelas. If not, si jelas pun, kita pun boleh komen si jelas. So that Cik Nurul dapat adjust untuk next live video Cik Nurul gelar. Alright, thank you. Okay, so untuk live Cik Nurul pada malam tu, Cik Nurul akan share 5 benda yang kita orang patut pola bila kita on drive kereta manual. Tapi sebelumnya kami nak memperkenalkan diri kami seperti biasa. Kami Cik Nurul, Sales Executive di Raya House Auto Hub. Kepakaran kami adalah menyelesaikan masalah kita orang. Siapa-siapa aja yang mau kereta yang boleh dipakai sampai tempoh 10 tahun dengan package dan jaminan yang berbaloi. Alright, so hari tu macam Encik dah padah tadi, channel akan kongsikan, akan share dengan kita orang 5 benda yang kita orang patut pola bila kita on drive kereta manual. Tapi for your information, untuk pengetahuan kita orang, untuk makluman kita orang, tips yang Encik Nurul akan share untuk malam tu nya applicable kepada kereta yang ada auto manual transmission ataupun yang shift by wire. Nya terpakai untuk tips tu lah, tapi nya hanya applicable untuk gear manual yang biasa aja. Alright. Okay, so 5 benda yang kita patut pula bila kita drive kereta manual adalah yang pertama, jangan biarkan ataupun jangan tandah je kereta kita ya berada dalam gear, in gear bila kita berhenti di traffic light. Maksudnya mendapat masa kita berhenti di traffic light, masuk free gear ataupun neutral, free gear lah, ambil senang free gear, then kita tekan brake. But if kereta kita ya still dalam gear, si kisah lagi berapa, lagi 1 ke lagi 2 ke apa nak, maksudnya bukan free gear, masih dalam gear. Maksudnya maafkan kami, kaki kiri kita ya masih tekan pedal clutch betul. Jadi kita akan beri tekanan kepada pressure plate kereta kita ya. Jadi mun kita tekan clutch, kita akan tolak clutch release bearing untuk tekan pressure plate kereta kita ya. Jadi pressure plate tu lah yang akan menggerakkan clutch kereta kita ya, supayanya disengage dengan flywheel. That's why kita mati. Jadi mengikutkan mekanisme tu nya hanya direka, hanya dibina lah, direka. Mekanisme tu hanya direka untuk dipakai kejap-kejap aja. Jadi maksud Cik Nurul kejap-kejap tu adalah mekanisme tu hanya digunakan masa kita nak tukar gear ataupun kita downshift gear, masa aja. Jadi mau kita tekan clutch yang lama, dalam jangka masa yang agak lama, maybe more than 1 minute, jadi akan boleh menyebabkan kita pun throw out bearing ya, jadi rosak. Jadi Cik Nurul akan share dengan kita orang lah throw out bearing yang macam ni rupanya. Tu adalah throw out bearing. Tu adalah throw out bearing. Jadi mungkin kita tekan clutch terlalu lama, throw out bearing kita yang akan rosak. Tapi actually throw out bearing tu lah mahal sebenarnya. Tapi nya adalah antara part yang susah untuk dibuka dan dipasang balik. Jadi secara langsung repair costnya akan jadi mahal lah. Jadi senang cerita, kita orang perlu bingung. Jadi ingat je, masa kereta kita berhenti di traffic light, masukkan gear ke neutral ataupun free gear and tekan brake. Jadi kita orang pun perlu pening nak tekan clutch.
Ya, alright. So, ya adalah yang pertama. Antara 5 benda yang kita si patut pola bila kita on drive kereta manual, iaitu jangan biarkan kereta kita on, jangan tanda kereta kita ya berada dalam keadaan dalam gear, in gear bila berhenti di traffic light. Alright, so ya yang pertama. So, yang kedua adalah yang tu. Alright. Yang kedua adalah mendapat jangan patih, jangan habit, jangan jadikan habit, jangan biarkan, jangan engkah, jangan rehatkan tangan kiri kita orang ya di tombol gear. Mungkin ada di kalangan kita yang pemandu driver kereta manual tu naknya dah biasa, dah angkat tangannya, dah rehatkan tangannya di tombol gear ya. Walaupun actually saya tak pernah apa-apa pun sebenarnya, even masa cruising, masa driving pun kita dah patih engkah tangan kita di tombol gear, betul? Jadi mendapat Cik Nurul sarankan kepada driver-driver manual di luar nun, termasuk diri Cik Nurul pun, masa tengah cruising yang mendapat jangan rehatkan tangan kita ya di tombol gear. Sebab gear lever kereta kita ianya bersambung secara terus secara mekanikal dalam gearbox kereta kita ya. Jadi mungkin kita gerak ataupun kita goyangkan sikit tombol gear kita ya, maafkan kami, mungkin kita goyang ataupun gerakkan sedikit tombol gear kereta kita ya, jadinya sebenarnya kita menggerakkan shift fork kita. Jadi shift forknya macam tu lah. This is what we call shift fork. Jadi shift fork kereta kita tu yang akan bergerak, yang akan nulak and akan lockkan gear, ikut gear yang kita pilih ya. Jadi mungkin kita engkah tangan kita ataupun kita rehatkan tangan kita di tombol gear, maksudnya kita set dah tukar gear pun apa, set dah keperluan untuk tukar gear, set dah nak downgrade gear ke apa nak, kita engkah saja-saja angkat tangan kita di gear, di tombol gear ya. Jadi memang shift fork tu nya akan bergerak. Maybe juga secara langsung maybe nya akan ada sedikit sentuhan lah, akan menyebabkan berlaku sentuhan dalam komponen gear. Jadi mun komponen tu dah bersentuhan, jadi hanya akan jadi haus. Cubalah kita orang bisa kita orang driving kelak nak, for those yang driver manual, driver kereta manual, cuba kita orang ada masa kelak kita orang try gerakkan sikit, macam goyang sikit lah tombol gear ya. Masa kita orang tengah driving nak, kita orang akan rasa ada sedikit gegaran di tombol gear ya. Jadi mun kita orang rasa ada gegaran ni nak, jadi maksudnya ada komponen lah yang bersentuhan. Jadi saranan Cik Nurul di situ, jadi mendapat apa orang pada jangan engkah tangan kiri kita orang ya di tombol gear masa driving. Mun dapat engkahlah di armrest. Mun kereta dos kereta yang ada armrest, engkahlah di paha kita orang ya. But if si mo engkah di armrest ataupun si mo engkah di paha nak, kita orang engkahlah better lagi engkah dua tangan kita orang both hands dekat steering. So much more better. Betul sih. Alright. So ia adalah yang kedua, di mana jangan rehatkan ataupun engkah tangan kita orang di tombol gear masa kita orang tengah cruising lah, masa tengah driving. Ya, yang kedua. Yang ketiga adalah alright, yang ketiga yang tu. Jangan cuba atau biasakan untuk balance pedal minyak dengan pedal clutch ya bila kita orang berhenti di kawasan berbukit ataupun di bukit lah. Cuba, mungkin ada di kalangan kita yang mungkin dah biasa kot, dah biasa nak balancekan minyak dengan clutch ya bila berada di kawasan berbukit, bila berhenti di kawasan berbukit. Jadi bagi Cik Nurul nak, macam memanglah rasa bangga mun kita dapat balancekan minyak dengan pedal clutch ya masa kita berhenti di kawasan berbukit ataupun di bukit lah. Tapi sebenarnya mun kita orang mau tahu, bila kita orang pola benda macam tu, bila kita orang coba untuk balancekan minyak ya dengan pedal clutch ya masa kita berhenti di di kawasan yang berbukit ataupun di bukit,
nya akan ada berlaku satu geseran di antara clutch plate dengan flywheel. Jadi actually kita pula macam tu untuk mengelakkan kereta kita ya reverse ataupun pada berundur. Betul sih. Jadi bagi Cik Nurul, mun lagi kejap-kejap ya kira lagi okey lah. Tapi mun dah macam dah lama, mungkin lebih daripada seminit ke apa, mun dapat apa namanya kan ya geseran yang akan berlaku nak, jadi akan ada komponen yang haus. Jadi kita pun kaki kita pun akan jadi lenguh, jadi kepak. Betul? Jadi senang cerita, mun kereta kita yang berhenti di kawasan berbukit, tariklah handbrake, then baru kita on free gear. Ataupun ada certain keretanya ada sigit sistem tu, mungkin kita mau tahu. This is what we call auto hold. Nya akan hold kereta kita secara automatik. Yang macam biarlah ada certain kereta ni ada hold assist. Jadi nya cuma perlu tarik je lah button tu supaya nya dapat hold untuk seketika. Jadi mun si ada pun sistem tu, si ada feature tu, kita on free gear, angkat tarik handbrake and free gear. And bila kita on nak berjalan, kita on masuk gear 1, mun rasa kereta dah lajak ke depan, baru kita on release handbrake ya. So tu adalah yang ketiga. Jangan patih ataupun jangan coba untuk balancekan minyak dengan clutch bila kita on berhenti di kawasan yang berbukit. Alright, so ya adalah yang ketiga. So yang keempat, antara benda yang kita patut pula bila kita on drive kereta manual adalah jangan engkah ataupun jangan rehatkan kaki kiri kita orang ya, yang biasa tekan clutch yang biasa tekan pedal clutch ya. Jangan rehatkan ataupun engkah kaki kita orang ya di pedal clutch masa driving. Jadi mungkin bagi macam mungkin ada certain daripada kita yang rasa benda tu agak pelik, tapi ada di kalangan kita yang polah, yang mungkin dah biasa, dah jadikan habit benda tu. Jadi cadangan Cik Nurul, mun saya dah rasa keperluan untuk tukar gear ataupun downshift gear nak, sibuk langkah kaki kita yang di pedal clutch. Alright. Jadi macam yang Cik Nurul dah pada tadi, untuk tangan kiri mendapat, mun ada keperluan, sibuk engkah ataupun sibuk rehatkan tangan kiri kita orang di tombol gear. Mendapat engkah di armrest ataupun di paha, mun sibuk pun better engkah di steering wheel. Alright, so tapi untuk kaki kiri kita, sebabnya memangnya dihaskan untuk kita tekan clutch untuk kereta manual lah, betul. Jadi mendapat jangan biasakan kita orang rehatkan ataupun engkah kaki kiri kita yang di pedal clutch. Okey, sakut macam secara sengaja lagi-lagi saya kita tengah rest ke apa sekejap nak berhenti kan nak kita tekan kita angkat kaki kita di pedal clutch, takutnya tertekan ke apa di kereta kita jadi bergerak ke apa nak. Jadi secara langsung akan ada geseran yang berlaku, akan ada komponen yang haus. Jadi mun masa lagi-lagi macam apa orang berdetik for those pemandu yang dah biasa, nya akan selalulah belah benda tu. Jadi lama-lama clutch plate kita yang akan jadi haus. Jadi for those yang dah biasa benda tu mendapat slow-slow lah tukar habit ya. Alright, jangan patih untuk engkah kaki kiri kita orang, jangan patih rehatkan kaki kiri kita orang di pedal clutch. Alright, so yang kelima. Jadi secara langsung nyata akan menyebabkan kita orang pun clutch pad akan haus. Kira macam tu lah, more or less macam tu lah nya akan berlaku, nya akan haus. Alright, so tu adalah yang keempat. Yang keempat. Yang kelima, which is point yang kelima, yang mana kita orang patut pula bila kita on drive kereta manual adalah jangan malas untuk downshift gear bila perlu. Mungkin ada kalangan kita yang macam malas nak tukar gear rendah nak. Jadi maksud Cik Nurul di situ adalah mun dalam keadaan di mana kita orang malas nak tukar nak downshift gear, maksudnya gear masih tinggi dengan RPM yang rendah. Jadi kita mungkin ada tendensi untuk tekan pedal minyak ya, kuat lagi nak. Walaupun masa gear kita masih tinggi.
Jadi macam benda tu macam kereta kita siap dah pick up lah. Lagi-lagi masa kita nak pursuit ataupun kita overtake kereta orang. Jadi macam kita orang bayangkan lah, macam kereta kita yang berada pada gear yang setinggi dengan RPM yang rendah, secara langsung kita menyebabkan enjin kereta kita ya bekerja dengan loading yang tinggi. Jadi RPM yang rendah tapi loading yang tinggi. Jadi aku mula macam sampai satu tahap di mana sampai Kotan malas gila nak downshift gear nak. Jadi kereta kita sampai bergegar. Betul sih. Jadi macam sebab dia boleh menyebabkan enjin kereta kita tu di confuse. Eithernya perlu laju ke ataupun perlu slow. Jadi mendapat kita orang tukarlah ke gear yang rendah, so that RPM kereta kita orang yang akan tinggi. Jadi RPM kereta kita orang yang tinggi, saya langsung power dengan torque pun akan tinggi juga. Alright, so adalah antara 5 benda yang kita orang patut pola bila kita orang drive kereta manual. Okay, so Cik Nurul try untuk conclude everything pasal 5 benda yang kita orang patut pola. Yang pertama tadi adalah jangan tandah, jangan biarkan, jangan tandah kereta kita ya berada dalam in gear. Bila kita berhenti di traffic light, mendapat free gear, masuk ke neutral dan tekan brake ya. Alright, so yang kedua adalah jangan engkah ataupun rehatkan tangan kita ya di tombol gear. Biasa ada keperluan lah, mendapat engkah di armrest, di paha ataupun better di steering wheel. Yang kedua. So yang ketiga adalah jangan coba untuk balancekan pedal minyak dengan pedal clutch bila berhenti di kawasan berbukit. Mendapat tarik handbrake, free gear, ataupun ada certain kereta yang ada hall assist feature ya. So boleh tekan benda ya. Jadi kita orang perlu nak bingung and kaki kita orang pun kepak. So yang ketiga, yang keempat adalah jangan engkah kaki ataupun tandah kaki kita ya di pedal clutch. Alright, so yang keempat, maafkan kami, yang terakhir adalah jangan malas untuk downshift gear bila perlu. So Cik Nur rasa aja untuk sesi perkongsian Cik Nur pada malam tu. Cik Nur harap apa yang Cik Nur share tu at leastnya dapat sedikit manfaat and info yang berguna lah untuk kita orang apply bila kita orang drive kereta manual. Alright, so rasanya aja untuk channel hari tu. Ibu lupa untuk like and follow page Cik Nurul untuk banyak lagi perkongsian yang insyaAllah Cik Nurul akan share dengan kita orang. Rasanya aja untuk channel hari tu. Stay safe and stay at home, okay? So aja untuk channel hari tu. Good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.